Вот күлмейді кеткен. Бәріміз балалық шақта ауылда өстік, ауылда өстім шаңына, ауына бергіліп дейді ол, сол сияқты. Жалаң аяқ жүргеніміз ғой жазым кезінде, жүгіріп, көшенің басына ары жүгіріп, бер жүгіріп. Келіп жалаң аяқ өскен бір шалқысы дейді, жасы 80-ге барып баған, 90-ға таяп баған. Аяғымдау, аяғым 45, жас кезімде жалаң аяқ көп жүрген ғой десе, кемпір ай сорлы шалау. Жалаң аяқ жүргенше жалаң бүт жүрмедің бе деп айтады десе. Разве масло-то не ел? Чем айтты, да? Кем брать, ком баграть, ком баграть, ма? А били, грызы, жили. И если ты с вами говоришь, в Гауфар номеримыз ба? Гауфар? Жаңа Айманда бірдің айтты. Рамаданның қызы, Рамаданның келі қалай деген әнді. Yo, yo, yo. Osun. Ben. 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 Ben.